A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Baengh orn nyei oc. Hnangv mbuo gorngv Shalom nor oc. Tov Ziouv nyei baengh orn caux mbuo yiem, zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei biauv, yiem jienv mbuo nyei hmuangv doic mbu'ndongx. Mangc gaax hnoi mbuo oix gorngv taux ndau wuov dorh fu'jueiv nyei jauv aengx borqv jienv mingh, weic zuqc mbuo gorngv gaengh dorngx gorngv taux dorh gu'nguaaz siqv fai faix nyei gu'nguaaz. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac orqc. Mbuo mienh gorngv zouv zoqc yaac haaix jangx nyanc mv nzengc orqc, se nzengc nyei nyungc, zouv camv yaac nyanc mv nzengc. Naaiv se benx ndau wuov waac-puix aqv. Mbuo zouv lai-hnaangx naaic, nzunc baav mbuo zouv zoqc nyei mv baac nyanc mv nzengc aqv, se aengx maaih zengc nyei. Mv baac nzunc baav zouv camv nyei mv baac mv maaih zengc orqc. Naaiv se mbuo mienh gorngv taux, mv hiuv weic haaix diuc mv baac se nziex maaih deix mienh gorngv jatv gorngv, nziex mbuo zouv zoqc daaih haaix dauh yaac maiv doix nyanc, maiv doix njapv za'naaic zengc njiec daaih. Zouv camv nor bungx laangc nyei nyanc, nyanc taux nzengc mi'aqv fai mbuo mv hiuv. Mv baac se gorngv zouv zoqc se daaih, se maaih daaih zengc nyei, mv baac zouv camv nor se nyanc nzengc aqv, se nyanc daaih mv zengc nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc. Liuz dangh nzung dorngx liuz mbuo maanc daaux nqaang daaih gorngv taux dorh fai njaaux gu'nguaaz nyei jauv oc. Ziouv, meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv. Ziouv Muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux dorh gu'nguaaz oc. Mbuo oix gu'nguaaz hlo daaih, benx haaix nyungc mienh mbuo gunv hnangv wuov nor dorh. Fai nzunc baav mbuo zungv hnamv taux gorngv mbuo oix nyei mv baac zuqc hnangv haaix nor dorh, weic zuqc gu'nguaaz faix naaic za'gengh nzueic nyei. Mbuo gengh haiz hnyouv mau nyei, ziex nzunc mbuo mv jangx taux gorngv, o, mbuo wuotv fu'jueiv naaic bangc faix nyei wuotv naaiv niaa. Mv baac mbuo zuov taux ninh hlo daaih nzunc naaiv wuotv mv daaih, wuotv mv mingh, wuotv nor haiz nauv nyei. Mv baac ih zanc naaiv mbuo hoqc taux gorngv, se gorngv mbuo dorh gu'nguaaz faix mbuo zuqc hnangv haaix nor dorh. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv dorh gu'nguaaz hopv nyorx se oix zuqc ei jienv ziangh hoc hopv, zanc-zanc hnangv wuov nor, mv dungx tiuv mingh tiuv daaih. Se gorngv taux ziangh hoc bun ninh hopv, oix zuqc bun ninh hopv, hopv taux beuv cingx daaih bun ninh bueix. Mv zeiz gorngv hopv dangh njormh mingh ziouc sueih binc aqv. Hnangv nor nor mbuo gengh kouv duqv lauh, kouv duqv maac. Da'baav dorh gu'nguaaz faix naaic za'gengh buatc ninh mbuo m'zing morng nzengc, kouv gorx, weic zuqc mv duqv njormh benx. Lungh hnoi naaiv guaax njormh mv lauh se mv nangc kouv, mv baac lungh muonz zanc gu'nguaaz nyie maac ninh mbuo za'gengh kouv weic zuqc njormh mv gaux. Hnangv naaic naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv ziangh hoc. Liuz mbuo se gorngv guaax nyie daaih ziangh hoc fai guaax mv nyiemv fai beuv ziangh hoc, fu'jueiv naaic ninh oix muangx wuov mbuo domh mienh nyei qiex. Ninh oix muangx ninh die ninh maa gorngv waac fai baaux nzung. Se gorngv aav lamh bueix, se gorngv lungh muonz zanc mbuo oix dorh ninh bueix njormh, mbuo caux ninh gorngv waac fai baaux diuh nzung nangv nyei, fu'jueiv nyei nzung. Fu'jueiv nyei nzung maaih camv nyei. Mbuo baaux ziangh hoc mbuo mv zuqc zoux qiex mbui jiex ndaangc, mbuo heng heng baaux. Fai dongh waac lungh hnoi zanc, haaix zanc kungx mbuo gunv caux ninh gorngv waac caux ninh nziaaux. Ninh zuoqc jiex, ninh hiuv duqv jiex, ninh yaac hiuv duqv ndaangc jiex se zoux ninh nyei die ninh nyei maa nyei mienh. Weic zuqc ninh yiem ga'sie, ninh zanc-zanc haiz mbuo nyei qiex, haiz mbuo gorngv waac, zoux bun fu'jueiv guenx mbuo nyei qiex. Hnangv naaic ninh yietv cuotv seix daaih, mbuo yietv gorngv waac ninh ziouc guenx mbuo nyei qiex mi'aqv. Ninh hiuv duqv, ninh yaac jangx duqv. Fu'jueiv naaic faix nyei ninh haih gorngv waac, mv baac ninh jangx duqv haic. Ninh jangx mbuo nyei qiex, ninh jangx mbuo nyei nziaaux. Lauh deix deix hnoi ninh m'zing yietv nzang, ninh jangx mbuo nyei hmien mueic, jangx mbuo nyei hmien fangx. Jueiv naaic za'gengh hiuv haic. Haaix dauh taux fatv, se gorngv benx ninh zuoqc nyei mienh ninh mv nqemh. Mv baac da'baav mienh ninh maiv oix ni. Taux fatv mv gunv ninh mv gaengh buatc mv baac ninh zungv mv oix. Hnangv naaic mbuo oix zuqc longc dongh waac guaax faix nyei ziangh hoc. Mv douc ziangh hoc naaiv za'gengh jaaix. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc hietv hnyouv, yaac zuqc buatc gorngv za'gengh jienv nyei. Mbuo mv zeiz daan baaux nzung, mv zeiz daan caux ninh gorngv waac. Mbuo yaac oix zuqc lorz sou fai lorz fangx daaih liuz aeqv, bun ninh mangc liuz hoqc gorngv bun ninh muangx, gorngv gouv bun fu'jueiv muangx, gorngv dongh waac haih njaaux duqv zuqc mienh, gorngv daaih maaih kuv nyungc zeiv bun ninh zuotc nyei wuov nyungc wuov. Fu'jueiv naaic mbuo mv dungx caux ninh gorngv haaix nyungc waac ndo nyei. Mbuo zuqc gorngv fu'jueiv waac, gorngv liangv nyei, hec duqv bieqc hnyouv nyei, hec duqv ei jienv zoux nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic fu'jueiv oix njormh mbuo zuqc zoux bun ninh nyei hnyouv njien-youh, fongc yongh nyei, baengh orn nyei njormh. Fu'jueiv naaic jienh oix mangc fangx. Ih jaax hnoi naaiv mbuo maaih gorngv waac ga'naaiv, nziex mbuo oix bun fu'jueiv mangc. Mv baac yie gorngv fangx naaic za'gengh fangx, mv zeiz gorngv mangc gorngv waac nyei ga'naaiv oc. Mv zeiz mangc mbuo nyei dongh mv nyungc longc dienx nyei ga'naaiv. Gengh fangx benx sou. Maaih deix gouv naaic ninh maaih jienv fangx bun mbuo mangc. Gorngv taux haaix mbuo koi mingh taux haaix, ninh yaac maaih fangx nzueic nyei, setv nzueic nyei bun mbuo mangc. Weic naaiv mbuo zuqc lorz gouv kuh muangx nyei gorngv. Maaih deix fu'jueiv naaic mbuo mv zuqc gorngv camv diuh. Njiec diuh gouv naaic ninh muangx ziex nzunc ninh zungv mv youx. Fai ziangh hoc ninh muangx mv hiuv yaac mv benx nyungc. Bun ninh hoqc muangx deix lorh nzox. Baaux nzung bun ninh muangx. Zanc-zanc baaux wuov diuh nzung nor ninh ziouc hiuv duqv wuov diuh nzung, ninh yaac zuoqc wuov diuh nzung. Nyungc-nyungc mbuo zuqc ei ziangh hoc zoux oc. Mv gunv mbuo horpc ninh hopv nyorx, mv gunv mbuo doqc sou bun ninh muangx, fai gorngv gouv, baaux nzung, nyungc-nyungc naaiv, zuqc ei ziangh hoc. Mv zeiz ninh nyiemv jiex ziangh hoc, nauc-nauc kouv gau nyei ziangh hoc, gu'kuotv ndaetc ndorn nyei ziangh hoc, mbuo ziouc horpc jiex daaih dorh ninh yaauh mv yaauh ndau baaux nzung. Ninh mv maaih hnyouv muangx mbuo nyei nzung lorqc. mbuo zuqc mangc fu'jueiv nyei. Jueiv naaic ninh mv haih gorngv, mv baac ziex nyungc ninh hiuv nyei. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh longx-longx zoux kuv nyungc zeiv, weic zuqc mbuo se benx mbuo nyei gu'nguaaz nyei daauh dauh fin-saeng. Daauh dauh fin-saeng diex, fin-saeng maac se benx zoux diex zoux maac nyei mienh aqv. Mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei. Doix baav mienh caux fu'jueiv gorngv waac longx nyei, mv baac aav dangh yietv caux ganh nyei cai-doix, caux ganh nyei auv, ganh nyei nqox gorngv waac naaic, ciouv ciouv nyei. Mbuo gaav laaic zoux hnangv nor zoux, fu'jueiv a'hneiv. Fu'jueiv ninh mv a'hneiv. Fu'jueiv yaac hnyouv mun. Fu'jueiv oix bun mbuo caux ninh gorngv yaac gorngv longx, caux ninh die gorngv yaac gorngv longx, caux ninh maa gorngv yaac gorngv longx, weic zuqc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic, ninh mangc haaix nyungc yaac buatc benx longx wuov bung ndau, ninh mv hiuv duqv waaic wuov bung. Ninh yaac mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx mv benx, ninh kungx laaic zoux longx nyei hnangv. Mbuo maaih jiex fu'jueiv faix nor mbuo hiuv nyei. Fu'jueiv naaic lauh lauh nyei, se gorngv maaih kaeqv mienh daaih taux mbuo nyei biauv, ninh mbuo a'hneiv gau, buatc kaeqv mienh taux biauv naaic, ninh mbuo gengh ndongc wuov nyei a'hneiv hnangv. Se gorngv aengx daaih bueix mbuo nyei biauv nor, ninh mbuo aengx gauh a'hneiv aqv. Haaix dauh taux daaih, ninh mbuo oix mingh caux kaeqv mienh nziaauc. Liuz se gorngv kaeqv mienh bueix ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo gengh se ndongc wuov nyei a'hneiv, weic zuqc ninh mbuo oix mienh aqv. Fu'jueiv naaic mv gaengh nqemh mienh. Se gorngv mbuo mv dungx zoux bun ninh mbuo nqemh, ninh mbuo ziouc mv nqemh. Da'baav oix daux fu'jueiv jiex ndaangc. Hnangv naaic nor fu'jueiv ziang naaic youx wuov dauh mienh. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo mv dungx daux, mv dungx cuoqv mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv zoux diex nyei mienh mv dungx cuoqv mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez zeiz nyei fai? Mv baac maaih deix mbuo cuoqv ni, fu'jueiv mv oix haaix nyungc mbuo zoux haaix nyungc. Yie buatc fu'jueiv nor, mbuo nanv jienv kamx-bui niouv, da'eix zorqv buoz buoz-juonh nyuotv daaih nuiv hmien nuiv naaiv nuiv wuov. Fu'jueiv mv oix haaix nyungc ninh mbuo zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaiv ninh hoic zuqc fu'jueiv. Fu'jueiv haaix zanc jangx jienv dorh mienh hnangv nor zoux, diuh nzunc ninh yietv buatc nor ninh biaux aqv. Ninh puoqv jienv domh mienh fai ninh heuc huaav bung fai ninh nyiemv ndaangc. Weic zuqc naaiv mbuo zoux cuotv liuz dongh deix aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo hnoi-hnoi zuqc zoux, ei ziangh hoc yaac zoux daaih mv bun ninh gamh nziex se tengx ninh nzaaux sin. Mbuo tengx guaax nzaaux sin nyei ziangh hoc mbuo hnangv deix nor nzaaux. Maaih deix mienh daaih taux nor, ninh mbuo ziouc liemh zeih horpc bieqc dongh bunh mi'aqv, horpc bieqc liuz aengx daaih nziaaux, bun fu'jueiv daaih nziaaux zueiz jienv fai buangc jienv mbuo nyei buoz-seix jaang, haeqv gau fu'jueiv gauh gangh nyangc nyangc nyei. Mv baac gengh zien mbuo dorh guaax nzaaux sin nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv zeiz yiem hlorpv ninh mingh. Mbuo zuqc caux ninh gorngv, gorngv taux ziangh hoc nzaaux sin nor oc, ih zanc maa dorh meih mingh nzaaux sin oc. Nzaaux sin siouv nyei, nzaaux liuz sin kuh yiem gau. Ninh beiv mv beiv mbuo mv zuqc gunv lorqc, mbuo gunv gorngv jienv mingh. Nzunc nzunc nzaaux sin mbuo caux ninh gorngv, yie gorngv nzaaux sin nor, dieh hnoi ninh ziouc hiuv aqv. Yie haiz gorngv nzaaux sin joux waac se hnangv haaix nor. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic mbuo nyei waac mv dungx tiuv, mbuo nyei nzung yaac mv dungx tiuv, mbuo nyei gouv yaac mv dungx tiuv. Zanc-zanc hnangv loz wuov nor, bun ninh guenx taux mbuo gorngv nyei waac. Mbuo nzaaux sin nyei ziangh hoc mbuo zuqc maaih sic jaauv, zeiz nyei saah? Sic jaauv nyotc fai sortv sin nyei sic jaauv. Mbuo yaac zuqc maaih kuaaiv faix nyei sic jaauv fai ndie. Ih zanc naaiv nziex mbuo maaih wuov fu'jueiv nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc tengx fu'jueiv nzaaux nzuih baengx ndaangc. Mv gunv ninh gaengh haih nyanc hnaangx, ninh hopv nyorx mv baac maaih nyorx nginv nyei, zeiz nyei fai? Maaih deix mbuo mv tengx ninh mbuo nzaaux guenx naaic, mbietc nguaih yangh nyei, zoux bun fu'jueiv nzuih zueiz. Weic zuqc nyorx naaic ninh gengh maaih nziaaux hlo nyei. Mbuo zuqc zorqv hnangv loz-hnoi nor, mbuo daaih mv maaih ga'naaiv tengx ninh mbuo daaih nongc ndo waac, janx nyei sic jaauv faix nyungc wuov, nzenc jienv mbuo nyei naaiv buoz-ndoqv ziangv, hengx heng ziemx wuom liuz hengx gau ninh sortv. Sortv dangh ninh nyei mbietc, ninh nyei nzuih baengx, mbuox ninh gorngv naaiv nzaaux nyaah, nzaaux nyaah. Caux ninh gorngv jienv mingh, njiec jienv mingh, fu'jueiv a'hneiv nyei, mv dungx cor lauh, yaac mv dungx longc qaqv nyei cor, mv baac bun ninh guenx taux nzaaux nyaah nyei jauv. Mbuo bun ninh nzaaux liuz nyaah, dongh mbuo tengx ninh nzaaux nyaah nyei ziangh hoc mbuo mv duqv gaengh zorqv ninh lui-houx jaiv nqoi gaengh gaengv nyei juangv gau namx gau nyungc oc. Jaa-ndaangc oix dorh ninh nzaaux sin, mbuo zuqc mbenc ninh nzaaux baac sin zuqv nyei lui-houx. Se gorngv maaih baeqc mbuonv oix tengx ninh nzaatv, fai maaih haaix nyungc youh dongh tengx ninh nzaatv sin, mbuo zorqv daaih hietv nzoih hietv zunv norm dorngx. Aengx zorqv sic jaauv dongh oix zormx ninh nzaaux baac sin mbuo hlorpv cuotv daaih zormx ninh sic jaauv, zuqc zorqv daaih hietv jienv mbuo nyei sin-hlen, lorngx jienv mbuo nyei sin-hlen, bungx buoz yietv zorqv hnangv ziouc duqv daaih nyungc wuov. Mbuo tengx ninh nzaaux baac nyaah liuz, nzunc mbuo aengx tengx ninh nzox m'nqorngv. Hnangv haaix nor nzox? Mbuo hlorpv gu'nguaaz daaih lorngx jienv mbuo nyei camv-zuih. Se gorngv mbuo maaih houx nangv, mbuo zuqc houx nangv orqc. Mv maaih nor mbuo zuqc njunc faaux taux jiex daaih, weic zuqc dangh ninh haih ndorn. Mbuo mv gaengh hlorpv ninh mingh ziangh hoc mbuo mbenc ninh zuqv nyei lui-houx longc nyei ga'naaiv, dongh ninh nzaaux baac sin oix zuqc longc nyei ga'naaiv. Maaih deix maaih ndie, nzaatv ndau wuov tengx fu'jueiv ga'sie mv butv ga'sie zungx nyei ndie, zunc nziaauc nyei ndie, mbuo maaih mbuo zorqv hietv nzoih, buic lo haaix, joux normh nyei ga'naaiv lo haaix hietv nzoih. Mbuo peux ziangx wuom nzengc, zoux wuom horpc, horpc fu'jueiv mv zeiz horpc mbuo. Fu'jueiv naaic nzaaux jorm jiex ndaangc ninh diev mv duqv, nzaaux un-un mv baac mv dungx namx jiex ndaangc siang-gan fu'jueiv nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo peux ziangx wuom mbuo daaih manc-manc hlorpv ninh mingh. Hlorpv mingh nyei ziangh hoc mbuo yaac mv gaengh jaiv lui-houx, mv gaengh jaiv ndau wuov tengx ninh siouv nyei ga'naaiv, mbuo se ninh yiem jienv naaic nzaaux baac nyaah. Nzaaux baac nyaah liuz nzunc mbuo, mbuo ninh gorngv mbuo nzox m'nqorngv oc. Nzox m'nqorngv nor mbuo zuqc maaih janx nyei ga'naaiv mau, dongh wuov haih sorqv duqv wuom aav lamh hnangv mbuo nzaaux yienv nyei ga'naaiv. Hengx-hengx zorqv norm ga'naaiv yietv ziemx wuom daaih hengx nortv ninh m'nqorngv, hlorpv ninh bueix jienv mbuo nyei camv-zuih liuz aeqv, bun ninh sin caux mbuo nyei la'kuotv naaic nitv jienv. Hengx-hengx muoqv m'nqorngv ndorn liuz aeqv, zorqv wuov nzox m'nqorngv ndie, gan hengx-hengx nyormh-nyormh muiz-muiz, longc mbuo nyei naaiv buoz-ndoqv-bieiv naaiv hengx-hengx nyormh-nyormh muiz-muiz nomv-nomv, liemh normh jou haaix ndau nzaaux nzengc, normh gorn haaix ndau gan ninh nomv nzengc. Nzaaux liuz, mbuo aengx zorqv wuov a'jang mau nzaaux sin ga'naaiv ziemx wuom daaih hengx nanv njiec yiem ninh m'nqorngv, yiem biorngh gu'nguaaic maengx naaiv hengx nanv wuom njiec. Nanv nyei ziangh hoc buoz-guai nanv, buoz-kuang sengx jienv ninh nyei jaang fai jaang-ngunx, bun wuom hengx liouc ga'naaiv njiec liuz, mv dungx bun ninh bieqc m'normh. Da'faanh mbuo buatc wuom yietv mingh naaic, mbuo gaanv zorqv norm ga'naaiv mau mingh sortv fai mingh waan bun ninh wuov koi wuom nyei jauv bun ninh njiec nqa'haav mingh, mv bun ninh bieqc m'zing, mv bun ninh bieqc m'normh, mv bun wuom fai nzox m'nqorngv ndie liouc bieqc ninh nyei hmien. Weic zuqc se gorngv hnangv naaic zoux, dieh hnoi nor ninh zinh ndaangc mv oix nzaaux sin, mv oix nzox m'nqorngv. Mbuo zuqc faix fim taux mv deix jauv, manc-manc nzox, nzox jienv mingh caux ninh gorngv jienv waac mingh. Liuz aeqv, bun ninh mv gamh nziex. Nzaaux baac nzox baac, yietc torngx nor ninh mv haih nzengc, oix zuqc nzox i nzunc. Nzox ziangx i nzunc sortv baac jaang-ngunx ninh nyei m'normh gorn haaix ndau mbuo gan ninh nomv ziangx liuz, mbuo zorqv sic jaav daaih gan ninh sortv nqaai mingh. Zorqv m'nqorngv sortv nqaai, nzunc mbuo cingx daaih manc-manc jaiv ninh nyei houx tengx ninh nzaaux gu'kuotv. Nzaaux gu'kuotv nyei ziangh hoc se mv duqv gaengh bun ninh bieqc bunh gu'nyuoz, yiem ga'nyiec ziqc bunh liuz yiem nitv jiouv ndiev wuom cuotv nyei dorngx. Hengx-hengx longc a'jang nzaaux sin norm ga'naaiv mau nanv wuom luqc. Mv norm ziangh hoc mbuo hopv gu'nguaaz daaih mbaapv jienv mbuo nyei camv-zuih. Liuz gan ninh nzaaux gu'kuotv. Nzaaux nyei ziangh hoc mbuo yaac caux ninh gorngv jienv waac mingh, gorngv mbuo nzaaux gu'kuotv, nzaaux njiec, nzaaux nqaiv, nzaaux nzengc. Nzaaux nzengc liuz nzuonx sin nzengc aqv. Liuz nor mbuo ziouc manc-manc jaiv ninh nyei lui liuz hengx hopv ninh daapv jienv mbuo buoz-seix jaang. Liuz bungx njiec wuom gu'nyuoz mingh bun ninh mbaapv jienv nqopv jienv mbuo nyei buoz-seix jaang. Mbuo gan ninh nzaaux sin. Mv nzunc nor mbuo gan ninh nomv gunv ninh nyei naaiv buoz-seix jaang fai jaang-ndiev fai camv-zuih gorn lo haaix, mbuo zuqc gan ninh nomv. Liuz aeqv, dongh wuov la'hopv nyei ga'naaiv yietc zungv naaic mbuo mv bun ninh bieqc. A'jang mbuo nzox m'nqorngv nyei wuom mbuo yaac mv bun ninh bieqc bunh. Nzaaux gu'kuotv nyei wuom yaac mv bun ninh bieqc bunh. Liuz la'hopv nyei, haaix nyungc la'hopv nyei mbuo hnamv daaih zuqc nzaaux i baan nor, mbuo zorqv daauh baan yietv nzaaux, ziex nzaaux dangh, liouc cuotv ga'nyiec liuz hlorpv bieqc bunh nyei ziangh hoc se nzengc nyei, dangh mbuo aengx jaa deix. Liuz bun ninh ziemx dangh wuom-jorm kuh yiem nyei, gan ninh maeqv buoz-zaangv lo haaix nzaaux, gan ninh nzaaux dongh wuov haaix norm dorngx maaih hlapv nyei, oix zuqc nomv taux deix dorngx nzengc. Nzaaux baac mbuo yaac zuqc nzaaux jienv sin yaac caux ninh gorngv waac. Nzaaux baac sin aav lamh baac mbuo yaac caux ninh gorngv, mbuox ninh ziangx ov, cuotv ov. Mbuo zorqv mbuo nyei sic jaauv, a'jang mbuo mbenc ziangx zormx ninh nyei wuov kuaaiv sic jaauv wuov, zorqv daaih daapv jienv mbuo mba'dauh aengx daapv njiec mbuo nyei camv-zuih mingh. Hlorpv ninh cuotv se da'nqopv nor ninh gauh mv nyiemv oc, fu'jueiv naaic ninh mv nangc haeqv ninh ganh. Mbuo hlorpv cuotv daaih, yietv hlorpv cuotv daaih gaanv zorqv sic jaav liemh zeih zormx jienv ninh, hlorpv jienv, qam jienv ninh, mv bun ninh juangv yaac mv haeqv zuqc ninh. Hnangv naaic mbuo hlorpv jienv ninh cuotv daaih naaic, mbuo dorh ninh bieqc gen mingh, mv nzunc mbuo gan ninh sortv nqaai liuz tengx ninh nzaatv ga'naaiv, nzaatv baeqc mbuonv, nzaatv youh, nzaatv haaix nyungc, nzaatv jienv mingh liuz mbuo lui-houx mbuo tengx ninh zuqv. Mv dungx gorngv ziangh hitv nyei ziangh deix lui yiem ndiev tongh jienv baeng baeng njiec, baeng baeng njiec duqv naaic zoux, zoux fu'jueiv youx gau, deix hnoi naaiv ninh mv oix nzaaux sin, mv oix yienc lui-houx. Da'faanh benx lui-tongh, mbuo zuqc njunc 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 taux ninh nyei lui-jaang. Liuz aeqv, caux ninh gorngv jienv, mbuo loz-hnoi mienh gorngv m'jaav orqc, caux mbuo jienv gorngv jienv jiuv nziaaux. Mbuo njunc taux naaic, mbuo yietv tongh nyei naaiv, yietc i buo zungv taux buo hnangv, mbuo zorqv lui-tongh njiec taux ninh jaang mi'aqv, mv bun ninh torngv zuqc m'zing, mv bun ninh ziangh hitv nyei tauv qiex mv cuotv wuov nyungc waac. Mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Hnangv naaic zoux nor fu'jueiv gengh maiv oix. Yietv tongh njiec daaih liuz nor, mbuo baeng buoz cunx mv bung, aengx cunx mv bung liuz, daaih zorqv houx zuqv jienv ninh sung mi'aqv. Liuz ninh bueix jienv wuov ninh kuh yiem ninh nziaauc naaic, mbuo zorqv ga'naaiv siou, sic jaauv siou, dongh jiem mbuo longc nyei baeqc mbuonv ga'naaiv nzaatv haaix nyungc, zorqv lorngx lorngx siou zunv leiz dorngx. Liuz maanc hlorpv jiez sin dorh ninh mingh nziaauc, fai taux hopv nyorx nyei ziangh hoc mbuo zuqc mangc. Se gorngv benx ndau waac la'kaux nyei lui fai ninh mbuo ndoh nyei lui, mv zeiz lui-tongh, se mv zeiz ganh, mv zeiz tongh ganh nqorngv bieqc nyei lui nor, nyungc lui meih yaac zuqc zorqv ninh lungh mueiz njunc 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 nangv mingh. Meih zorqv fopv fopv nangv nyei taux ziangh hoc meih yietv cunx, yietv zorqv ninh buoz daaih yietv cunx bung, mbuo ziouc nanv jienv ninh buoz mv bung, mbuo ziouc heng baeng lui bieqc mi'aqv. Wuov bung yaac hnangv nor. Mv zeiz gorngv lui ndongc haaix nyei ndaauv yaac sueih ninh cunx jienv mingh. Hnangv naaic ninh zuqc longc ziangh hoc lauh nyei camv-buon nyei, mbuo zuqc tengx fu'jueiv zoux siepv nyei norm dorngx naaiv, weic mv bun fu'jueiv juangv fai mv weic bun fu'jueiv haiz youx fai gamh nziex. Zuqv houx yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc longc buoz fuoqv daaih bun ninh nangv nyei, mangc jienv yietc norm zaux-kuv, yietv cunx hnangv ziouc bieqc mi'aqv. Zorqv bung yietv cunx bieqc mingh, zorqv bung yietv cunx bieqc mingh. Liuz yietv mbienv leiz sin hnangv, mbuo ziouc waan baeng bung faaux, aengx baeng wuov bung faaux, ninh daaih duqv mi'aqv. Fu'jueiv naaic, dongh yie gorngv nyei deix zungv naaiv, meih mbuo zuqc caux ninh gorngv jienv waac mingh. Caux ninh gorngv jienv waac, zuqv lui-houx yaac mbuox jienv ninh mingh, yienc lui-houx yaac mbuox jienv ninh mingh, nzaatv ga'naaiv yaac mbuox jienv ninh mingh. Mbuo caux ninh gorngv jienv waac mingh naaic, mbuo zuqv jienv lui-houx mingh, ninh da'nyeic mv nyeic nyei, ninh mv jangx zuqc gorngv oix zuqc nyiemv. Mv baac maaih deix domh mienh hnangv deix nor, nzox m'nqorngv yaac bun ga'naaiv bieqc m'zing, bieqc mba'zorng, tauv qiex yaac mbiaatc, aav dangh bieqc m'normh, zoux bun fu'jueiv youx. Haaix dauh fu'jueiv mv kangv nzaaux sin, mv kangv nzox m'nqorngv fai yienc lui-houx, naaiv se yiem mbuo jiez gorn hnangv haaix nor dorh, hnangv haaix nor tengx ninh. Fu'jueiv ninh qiemx zuqc dongh waac bieqc hnyouv ninh nyei wuov nyungc mienh dorh ninh, mv zeiz gorngv la'guaih dorh. Liuz fu'jueiv naaic fai ziouc nzaaux baac sin ninh nyei normh, mbuo zuqc gan ninh sortv nongx ninh normh jou longc zeih mau fai sortv liuz mbuo zuqc longc wuov joux normh nyei ga'naaiv gan ninh sortv dangh. Mv zeiz hnangv naaic ninh ndorn daaih ninh mv benx yiem. Diex hnoi lauh deix normh haih huv, normh haaix zanc yaac ndorn daaih zapc zapv wuov nor, diex hnoi normh ziouc naaic haih zoux cueiv nyungc sic haeqv zuqc mbuo. Hnangv naaic mbuo zuqc gan ninh nzunc nzunc nzaaux sin, nzunc nzunc nzox m'nqorngv, nzunc nzunc zuqc gan ninh gueix normh, joux dangh normh. Zoux taux guenx mi'aqv nor, deix sic naaic diex hnoi ninh haaix zanc nzaaux sin ninh hiuv nyei gorngv zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo oix zoux bun ninh youx, oix zoux bun ninh a'hneiv nzaaux sin nyei jauv yaac duqv nyei. Da'faanh mbuo haih tengx fu'jueiv ziouc a'hneiv nyei. Da'faanh mbuo maiv haih zoux, ziouc zoux bun fu'jueiv youx, fu'jueiv oix biaux. Yie gorngv taux nzaaux sin nor, maaih deix nyiemv ndaangc aqv, maaih deix lorz jauv biaux aqv. Weic zuqc mbuo zoux bun ninh haiz jangx benx yietc nyungc dongh waac kouv haic nyei sic wuov nyungc wuov. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo hnangv deix nor liuc leiz fu'jueiv, yaac mv dungx hnamv gorngv fu'jueiv nyauv haic mbuo, zorqv haic mbuo nyei ziangh hoc, weic zuqc fu'jueiv se benx yietc nyungc gong, jienv haic nyei gong oc. Dorh fu'jueiv se benx nyungc jienv nyei gong, yaac benx yietc nyungc domh gong. Dongh waac mbuo mv dungx hnamv gorngv, zuov jienv haaix zanc maaih ziangh hoc manc-manc zoux. Mv zeiz zuov jienv maaih ziangh hoc. Mbuo dorh fu'jueiv naaic mbuo zuqc zorqv ziangh hoc, yaac zuqc cih dauh mienh daaih za'gengh longc hnyouv nyei dorh. Da'hnangv mbuo zuangx ga'naaiv nor, la'guaih zuangx la'guaih mangc, mangc deix mv mangc deix. Ninh haih cuotv wuov zungh daaih cuotv, mv cuotv wuov zungh nor mbuo mv haih guaix biouv. Fu'jueiv mbuo mv baac zuqc longc ziangh hoc, zuqc zorqv ziangh hoc daaih za'gengh goux longx, dorh longx. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh dorh mbuo nyei fu'jueiv maaih henh hnyouv zoux maa, maaih henh hnyouv zoux die. Mbuo dorh fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo nyei hnyouv oix zuqc dingc, nzutv zunv daaih mangc jienv fu'jueiv dorh. Mv zeiz dorh jienv fu'jueiv mingh mv baac hnyouv mingh saau laangz. Mv gunv dorh jienv fu'jueiv hopv jienv nyorx mv baac hnyouv bungx lorz nzengc, kungx mingh jangx taux ganh nyungc hnangv. Hnangv nor zoux se hoic fu'jueiv, yaac zoux bun mbuo dorh deix fu'jueiv yaac za'gengh kouv haic orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo maaih aengx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.